菩提心，也期望各位多护持生命电视台。护持账号19965232，19965232，户名生命文化基金会。请收看《大宝法王慈悲开示》。Andi tuzun daga mindus, train dusane, andi the sunshu kablia, sujeti tanga bomendros, tus kamishumre, train dusane, chusum the chegalia, sunshu kablia, and the gindu butsera, susuita, sejenda porba, sejenda porba, namni peona, udua, digre, tenea, samjaru timbuzi, lia harsho, samsana. Shobe and I do. Kashuma. Ma Jolo Chetu was on my ba. Simgula, Jose, Dakashu, Randa, Shen, Tame Simgula, Jose Pant over of Chuma, Samse, Tame in Dusane, Tigus in a Dene, and there is the Timbutimus in Deshed and Jenny, and a legal Chimina, and Dalumasa in a mina. The Sana Tasha machine in the Titun de Koran Gone Shober, Gujig, me, my imbecile, empty tomb to Mutsamba
민자 먹고 예비 인상 아니 양지 에 직마토 있네 양지 흉데 아마들 체베 괴는 게 용문도 근데 인주사 대균산 되네 내가 참바 참바로 가자 투두지 저도 제 안지 참마 차르고 하기 아니 에 가수야한테 에 남자로 이제 제목을 쓰는데 전에 아무를 면으로서 늘 대성 뭐야 근데 당연히 잠시에 당하잖아. 근데 당하고 거기도 이제 소재로 소재제메다다냐 원동보세제 보도보지베 소재저회서도 네 이제 비스크들이나 우리 추셔야지 드라슈 마셔야지 소소소 끼네 대마 이제 기니 답사나 답샤나 나고도 와 지금 나가서 참자디 수도 와봐 두서르니나 안 두장 세샤로 봐 대대마 임체 다드네마 보로의 실럽을 못디만 주어져라 텐다와시기 로께 로게잖아 대박 거쳐버디 쇠개반도 대박 거쳐버디 치원닝을 템바 내 니슬 퍼버도 셀상랑와시 마게 발라 게미시스 다 타번 뇌베 대박 거쳐버디 거두기가 레스라비나 아니 치원닝을 템바 실이야 기그레스 치원닝을 템바 사데 니베 에 에지 치와메다 베 코아 삼여바 삼이바 오늘 저 닝레야 초여바 베 네 닝스 포바다 닝레야 서버자 베 닝 나서 권 닝레베 서자바나 시 텐데 지게 서파마와 아 다닝 닝진 꾸도 예데바 텐데 지게 가사질이야 기레스 테나 치와 샤마지 테나 지딩게 표조 찔라야 로미주지 member member si yoyis se da chuan mida ba yang da ba chi chero che bi na en ji deng gi pyun so si ji de yo long che kan la ya lo mi ju ba da de le ya yi mi mi ge wa de ne ji yong le so te za na ze da yo ji chi la ya chu na ge do wa la cheng zi mi ge ba dar ta cha ba ding ni po ba si mo na so Nyendrede dirida pazayanda pyoyoda shushudan gindungi deda Lamar pabayanda jeba tamzele tsendibe shenbade shamar loone Tengwengi shenba cheba lan gyobada jele yi dingne cheba shi ngurda Kanlaya shenba loo tsirding mi tamzele sunbe nyamda Gweba mewe nyamda, gyuklobe nyamda, yidu miungwe nyamda Jirere donjobe nyamnam shamar gyawa shi ngwa indes Dagandar kanlaya be Nimbu meba. Da anu jigi kashi kaanla yang be chengzi meba. Dindegi da shenlo jig kebe jela ya, mitam jela ya jig da sunbe nyam na yon deya. Goba mebe nyam yon deya. Gyuklo be nyam yon deya. Yidu meo nyam da digde yon gure yeso. Bena ngayon gyawe sebo unshu chuzun be jengar shelu be Pomo semo da che chenpa la, nene pali, pali ki, pomo la derka chi yishu. Semo la semo ngo ma she ne, senpang do lukbe, gyasebe togong la. Tamburu ti pomo semo yimri dobe, derka chi shu sung gongpa la, te maka tega yin gongne, tegar shaba yindu. Dona te zabre le ya, treba huishu tenden zebar, zebar dana, jidingi treba shen tamze rangar, treba le oe mebar nawe. Jigdeng ki chawa kaanre re do tangwa shi teza na wunwa doos. Taa digi pede kaanre re do shuwi na gyase nguji chu zongba di ngandru di gyase lale sudyuman zengengi nguji chu zongbe gi jengale ane shilu be pyomo semo da jene pyomo shilu gi ane pyomo tang di semo da jene chambare es. Kep di du sa ne ki mungshu thongne sambyo ki nye ne pali pyo mu te le ya derka chi
dhargachi yuti. Ani semu dhilaya, semu yimbo ngoma shiru che ne, dhine sende yubi siri di che, dhe pangla ya dhagash yu sha le, dhargena mo madribi che che, ani ji pangge ka sha sha le. Tidu sana ani gyasi ngushu tome ki gomba le ya, di da pombyu semu re du, che zang dhilaya, dhargachi yuta dhigu, dhigu sa re gomba re. Yan di je taran liya, ana da dagara imbe dagara shasho sam, ada dinde je yan dagara shasha sta, da dagar dinde cho mindu sam, mindu gombarab chi, tul tene, an dagara shosho sum res. Je zan ta te dagu res, jigdenbe chawa te zam shilaya, treba shushu nama, da treba shita ma je che, dagar dinde ma di jisar jorba, Treba Tushu Manzer, Tenda Danas, Jidinki Shah, Santan Jela, Rangar Treba, whoever, whoever now, Jidinki Chow, can't really do Tom at his machine. That can't really let you give us Kayamarasta. Nenjo Rangi when it's order. Samsung, Gube Wangi, Kasoyante, Miss Chigang, Treba Chego, Yungurde, Yenaba Rangi, when it's Siena Rangi. Long on its heavy in that Jidinki Chow, Tomsi, can't really let you shows. Kebab mindu yang baru berci. Cider cene kebab mindu yang baru berci. Ini juga goreng. Dalam jidin bi setong setong juga. Cawal miga osi. Kibu tambah nama luju lah. Ada. Kibu tambah dene bi jidin bi mizat tong setong cawal jadi leh. Tuh minyak bi kibu tambah dene jual luju lah. Dah tenja bi jual luju mahu siaran dos. Pernah. Mu chodan rom ni ge loma choje ni wangga yu ba na rom deba tue ni choje ni du ba la chen de la lo lo ba loma nam den du ba thoma tha ni jidin ki gaji che go be thoma tha tam za man de ba chue song ge da be chua si ni ran ni chen jidin ki chao khan ya chen mi gong ba si ngor da de chung na su la ya ngor song mi go ba si ngor do de si ngor ne That the name Chodan Romdenbegi, Nigay, Loma, Trojan Yangashi artist. That Romden Gavenjon and Deson Se Tune, that Trojan is soon due at the Choda, Chicky Chedo is soon due at Gablia, Tina Lolia, but Sendil, Lolo, Loma, and the Cassis artist. That is you, and that the day Loma is Trojan is soon Zomiona, and then Jigdingi gives a Mambu Yungre Sanche. Jenis dua tomat tane langsung be, kita zaman masih berjalan penuh ruas. Oh, jangan cewa ni ni jengke jengke kasar aje lah. Jadi ni cewa kaya be, dua longgok mebas. Tahu rumah tu sumpah nasi, tu dah tu cipta cewa je gus. Kadu ini be silo silo cewa jengke nanti. Jenis ni be terdik ansar yo jengke, jenis ni guaras. Techuna Sulay, Mosum go by Shiunga do this. Mosum, Mosum go by Tan Jidimbich, our check go by Shila, Tunjo Mitunju, Niyong. Tang Mosum said that Jidimbich, our check go by Jelata, Tunbe charge, the medium charge, Niyong Woodis. That Tunjo Lan, Chan and Mosunga, the medium pal, medium chorlan, jigging Mosunga show, so gives that Tunjo Layan, or the Chan and Mosum go by, that medium chorla, Magashin do ya. Jigni Mosung Gaba, Tende Yungres Gabale, Sendive Chawa Mijena Shella Dabachami Gubi, Mosung de Jeeves. Sendive Chawa Chemogona, and him Jig Tunjole Mosung Gaga, Yaman Mutual Mosung Gaga, Karesa, who's the Jawaja womaness? Who's the Jawaja Magona and the Mosung Gaga, Yomarvas? Don't be singing Mosung Gona? Send the Jigdinki Chasha Pound and Giga Segregate. Mungo sung gosong sianas, ah, topok kumong lu cian, ah, sejuk tungju mungkin tangpo dijuh mungo sung gudo as mesin dah, mungo sung goras. Cian di jidengi caca pangwan nam jia, segiu jia mungo sung gosong siana, tenda indu, dah jik cian di cian jidengi caca pang ni, tenda caca wa jin bi ni ya, susu ni yang be segiu jia, nzombe cian tu yang. Jinda ngosung gugur bas, jadi topak pun cebi ina. Jangbu cilu matang bi segi cili sengi ngosung bi ina. Jangbu disu
俺我那是菜的热马汤，多过热马汤的钱呢，地均生点的钱用我送的。菜热汤里面这个一切我干送，这热汤里面钱呢这个一切我干才送的。这个我来干有天来带不赢的事，但这个是我一来越南呢，那塞得很，中国的我一来越南呢，俺打。中国马人也不是，真的这个，俺们当下把马刀背，当俺们个人的这个，俺们什么的这个，我什么的不，真的个，那先头给要嘛的是，提起那件作业，张伯策略嘛，他们先我送呀，这个没事的，我送都三个太硬了是吧？加上策略通的干啥的个，我这个我来看，我一。连着看有一只了，要不要落一袋塑料钱呢？如果是，袋子不行，落怎么些个？可能路易都轻呢，他落怕拍不起，那图不是。张部的就策略嘛，他们印章，先我送个钱不呢呀？等你三个，总部用过嘛的是，但没去别的，但三个民众不用过的是，民众不下大个案了。每次都圆融的，等于就是到底我送三百台的是。村里边三个说：“你明年我送么送了，对吧？你。”村里三个你嘛你啥的，没想到我送么送咱们对吧？马来送的，我给傻瓜拉拉来吧，硬送的，我给别人一个他开始三个，村里了就三个人总不用为这来这，我啥也不赢了，村里了。这个总不用啊，蛮白讲，但我说真正的中国人是，太大米太大，太大米嘛就，太大米亲戚们的怎么些给没有我说呢？但你这看啥？太大米嘛，去亲戚们的怎么些没有我说呢？多的钱就是没当了是。我的他的本来是光白色的着的应该就窗白色的着的应该七千步的金钱多啊七羊毛着大部分的应该七的足七千步是七大部分的就是我不大但的足明我送的民族的应该多的让着多啊是的。七个明我送的这些大气给我们的明我说明呀多的钱都是没当的是。天哪七万这天哪南七千美元给给对给他不用的你们没见过这种意思。啊军政天哪天哪七万这年的钱不赢呢钱给就没见了南七千美元是就是啥呢可就是有好快要买的意思。天天研究上当啊马给给怕多那边拿出马给给怕多那告诉我的关机电的差的是那时候给呢那就学习两年七个人三百多个杨静大家耐心打我被选别搞了也被听不了切那在电话下是个金属切呢那边搞了不多七个人不多但听得早晚的七个嘛的我那么就下面的银子就选别搞了七十个的俺当那些，人家没去给那些个嘛的，你忙不起的，选民那个不来吃这个的。天哪，给是对就用，老没钱的，给几套的，都不没用的，套的，没几千不用的，套不的，最穷的没对吧？多亏七没几的，没钱没钱说，恰恰他们几个人去，最起点钱不去，俺们菜的大概零元的没做过是我的。老那菜的了，今天没吃完的，钱的是俺们老是干呢。趁你看见了动画马道让人给主角呢看了六动过不是大我是个什么大的那不是这样但趁你今天给查完的时候他被吸纳呀这个名言不是不是他的那个记了钱的钱那边告诉他我喜欢的这个名言不是不是他的这个老师给不赢呢那趁你给我让他说查瓦他们这说是有个开始说那么真正的把康托把马到北野那切都按呢那让定个主角的是如果马来是那是个什么让定个主角呢
le miton wenga ne chue nam da si chen na chue den ji ge ni ga yong nyam na ma yin des ka che sam le na lo le so su ge ran de ge du je de du an de to le ne ji chue ji che ne che bi na ta chue den ji de ni ga zom de ba mo ne zhe ne chue yin na ne che bi ne nyam le sang bu ka shu chue ba sang bu ane ji ji de to ne che bi ne ya da ka shu da Mitamaru Chiginamaru, Yinyama Randu Sendibi, or Drushimi, Chenamda, Mizama Kribe, said and Das Largi and Sendiba Drubi, Chenamda, the Rimura, and Dra. This is a receiver, me. Chedanji, the Ni Tuni, when you get a Tesam Chambi, Chedanji, the Niga, Zetawa, Manzeber, Jidinki Pinzo, Mugura, Ranga Sogan, Lerta, Chedubanzeva, Shada Indi. 대다리임바의 표현하는 게 취기의 로비 주주시규비 최남단 제바 남기니 직대비 차샤 초기 찍라야 제비 드미나 테나 랄라시기 원아 팀상 기준상 뭐 주도하는 게 최단지 니가 초벌은 도바시나 팀상 때문에 송인기 갑도 담배 쉬는 중화도 챙겨 여봐 미 최지 니가 여봐 잡아 천분 되는 직대바 코너도 담배 쉬어 잡으면 민도 돈바스 기냐면 샤바 남기 뜨 코연이 생기 끼는 떠봐라, 쪼르미지, 랑균 떠봐라, 쪼르채봐, 인수. 나 간다량, 가르쳐, 최단 지딩이가 배, 냠돈 용구 말했어. 최, 챈딜라시는 최바 민스제, 숭보 낭신. 챈딜라야, 대비, 샘바다 제신도, 은혜 최주에서 용구 말했어. 대, 명화도 가르쳐, 나한테, 응원기 드네, 아르쇼에지 최남단 전경이 기록 삼김이게 봐 대주 아니 지금의 차와배 가르쳐질래야 뭐가 추주질래야 주배 기자 민도스 다와나 팀상기배 개발당 배 주도 배 가케모 드디어게 양배 최단 지디 니가 주요를 봤을 때스 에 라비이나 다 팀상 안 땜배 숭년을 지배급 땜배 먼저비미 인장 담배 취하니 지들 중어 능신 라는 단계 여 말했어. 근데 인도사 취하던 지대 니가 니가 유협을 잡아 첨부돼서 퇴는 지대만 코난 룩스. 취해봐 취하신게 레 민두스. 다들 레 누구다 민두 동바순기 냠내 시야봐 뒤주 뜨스 캐나즈. 코요네스 화지대인보다 코 보도에네스. 생기 균도가 조르치기면서 생기 균장이 천대디면서 랑기 균 조랑기 균센 대디스 드네 인두상아 기주 삼벌이야 아더 코베 미신다 균장이 안단 대디 유서 삼벌부터 데마 마데스 조조 캐나도 돈바순기 냠내시아베 디주 캐나도 딱지치스 딘상기 에너지 캐브르 차고 준브르 차고 초독도 차고 디주기 에너지 잡아 디주 최네 시아바다기 베 가르쇼에 가르쳐 최남다지 냠네 지금 누구다 냠면은 지금 밥에 가르쳐 슈마들에도 삼려고 동스다 오리지널 지금 밥 삼으로 오리지널 지금 밥들에도다 안에 최밥에 오리지널들에도 딱지 아버지 있어 랑규 오리지널 세두산다 바지 슈마세들 진기리 오리지널 삼으로다 지금 오늘은 멋출메디 다 수임에 딱지 있어 대는 지대 천디 최계 주바인라 담배 취지는 지대 취기 뽕거바 코나 인베 담배 취 주바다 천디 자와 주바 님이 죽스 최 천디 주바는 지 가서 담배 취 주바니 군이 냠도 미용 거베 김진 자와 과 도디 열었으나 천디 주는 지대의 최계 주고레스 대배 니 가서 때문에 되면 가다 마가다 니에다 미니에 가 가르쳐 드레드스 다 죽으레스 최선은 지딩 저기 봉으레스 단 내가로 저 데레스 최선 딜리앙에 우마지 지 가상 우마는 쉬어야 좋소 난 지딩 최게 봉으레스 지딩 최게 까나 차숨네 지 어스도아 지딩 최게 까부지 지딩 최게 나부지 지딩 최게 초우지 어레스 까부나 데서 초우지 지딩 최게 나부지 답에 아주 다 인지민지 되면
chaba namgi dine inji miji dine pang toba chago resu an dine chuki chago dida asura dan dine chuki kawa dibi pachi sa toba la dizula dizu yebe gijara jishya nu da kanda kaayene mine ji kashuwe dine chuki siri da kanda ya nge khasangumane shubhe na xin 아주 최바세드산 최조르 제딩이지 고어로다 나도도 최자의 조체 지딘차의 이 수도 챙겨내지 고어로다 근데 맞으면 되게 무주로서 지딘차 조체 최자 수도상 최바 말로 빠나 신수를 지나 고랑기 체례의 신수를 지미나 그러다 신수의 내가 차대 내가 조르 대체 대매인배지 김기 차와 진지로 차대서 그 내게 Sholeyadim siremaadho, kwe professional chelegi lagad di marba. Da dhaana zi nga zo rabdu chungwa dang, chweba tizu, karishwa chweba zi inbi chanayi da, da zi dhaa mijigli da, kwa chashe da maungyong uruba da, da pheba inbi chanayi, en dhaana zi nga karayi inbi chanayi da, kamba inbi chanayi da, di naane, kamba inbi chanayi, en karishwa nrokba inbi chanayi, shingba inbi chanayi sa aru da xeya uru da, nrokba inbi chanayi, en maanra saya, tuinra saya, jik chayi giruba da, That the Gandaya, Chevazi in Bechane Chesha, Zoche, Zidensha, Sholerci, Chevy in a go shorto, Karsuji, Ruba Zamsche, that Chedi, into Mindu Dagua, Chedi Ridua. Zidian, Druna, Avore, Mandruna, Avore, Daganda, Karesana, Susu, Dujazo, the Mimi in Dizana, Kevaska, Dua. That did so, Hako, Benang, one shivinism. Bena da gaju mono musoro tindijili ya, ene da mima gu shi yondi gara, gindu batri ma gu shi yondi yondi yare. Kasene ene ji tujuyi rabdo chungwa ma yina, gaju mono gu lurdo rabdo chungwa yin diya barabu. Dide yondi gada wa. Dadi, dine indusane ene, da, da di guzu yang kandere ji yina, da di haku maraba da. Ji mono la yone, ji tanaya ji, kashwa ji, Sindabe Kasuda, Gezola, Kasuda, Sanga, Girim, the Zorin, the Jichanjuk, Simda, Tombo Ni, the Sarbut, and Jew, Haku, maybe in a Samba Sambugone, the Sangi Demba Tarada, Simgin, the Digin Juana, the Neji, Demba Zivigibuno, Kuzi Demba, Tendiji, Malam Sambu, Sixi, Mato, Jamba to begin, Taku Malam. Bila malam dah betul ya, subuh, dah tengkor bersang lah. Dah terdahar mai ba, malam dah leh yang ada, ini dah jadi kunci tuan lah bodang. Anda ane sih, dia sih kasih aje, itu bawa jalan orang ya lah. Tiada kecuali, ngam sih yang begina. Dah di, dia sih, kerjanya terlalu marah baru bercakap lah bodang. Tiada jualan di jualan dene, dan dona jidin cuci lah sama tak siapa macam siapa, tiada dodo lah bodi. 아주 최바지 인두산에 최샤도 조체 지대샤도 쇼레르체 디나네 장에 가르친 거 알았으나비나 변에 참좀 지게 차베 난다 먹고 싶죠 언니가 변에 변아 아주 빠지 세비네 태암비 지대 최게다 만데르 지고 알았다 게라지 증비네 이네 미규도 지네요 게라지 증비네 다디 에네베 다베 최다 튐버지 증비 내겁리야 에네베 삼조르도 그디지래도 Sampai apa tanggung res? Tadi ni sejuk sangat, tadi ni kalau kabur sih dua deh. Pagi sena di samping, ane kerajaan ni di samping sendiri kalau kabur sih dua. Tapi tiada terlebih kebar berucap menurut sendu. Tapi pagi sena tadi cuaca tuina yang bodoh la, mati ni tak ku pasal macam sih leh, dia kebar sih menurut sih leh dah. Tadi ni mungkin boleh suji kerja cuci ni amne sumar udah cian, tapi nanti. Tersam gomsum, mungkin supaya tak kalau tersam gomsum ni juga, nyamle ni juga kosu, tak tiga kosu, tak anda jadi, kalau saya jadi, jadi cuaca jadi dia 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 bersuara, kalau nak buat apa dia bersuara, tiada mungkin bercakap, cuaca sangat jadi dah, cuaca yang tak apa jadi, yang aja jadi, bezu cakap ada kerja bersih, main rosak, tiada bersih itu, tiada itu sana, ada jadi, jadi sungguh malah,
퇴삼 롬니 제베 거브 주임 인디산에 아 디급소 엔다간다 답은 비티르 제베네 비티 티 제베 링로야 딱한다 소소 삼조르디 최다 가세 뛴 투두르지 최다 곧 뛴세 아니 가조르다 삼조르디 지 첸데르 부지 아직 매주셔 와디 계심시라면 로서 데르르 챙도 데레야지 오네 데레 미규도지 아 치시나지나 드레송시 갑티디스 미규도지 라디지 거규 나로리아지 미규도지 라디지 고와 담게로 데 요데 기스레 지금 나로라 코랑기 송샤 다 까마 까마 부군디 진주인기 나네 빈딜레 탑교하지 마중스제 라고 유사레스 나가라 다이네야 안 가르스네 치이네 지 베자네 시그미도사 지 송샤 세상에는 공기지 두 개를 견지. 땅 알아 터시게 민도스. 가르사 치세에 된다데 가르사 치세야데. 말아서 치겨. 시 룽치치세 치세야 된다데 가르사나. 아니 네티브르지. 치스르자 빈 밀롱와지. 에게 가르서 네르 치체. 로가르 진제르지. 디스르체 빼나 키르지나. 소소 키르다고 야여비나. 엔키디 깨래야 타버를 따지 엔키 죽으러 봐 대한테 티베스 두산에 세상 티스 두산에 고 타 라바순기 라바순기 칸상나로 티고 그래 이난 로로 지금 인도성 알아 덥시 가라고 했다 딘데시 송도 와 라바순은 주로 지금 말했어 네 티가 제베 딘데시 다가 전에 그 파텐으로 그랬다 변에 키르지미나 삼성 그 고전 돈이만 되나 아 파티로도 답을 주 탱가시네 에네 그 키그 엔따다 봉구다 디스 파티로도 어다 디스로 체네 아서 라메지 티다 야가지 어렸다 다 티지스도 내 주쇼스다 내 주쇼 네 안로그로 사지 어렸다 다 이미네 하고 님바 보디 에네 안다 내 죽음이 안란 내 죽고 예슬라고 어렸다 아 드네 인주사 안다 티겸네 쳐가라 어렸다 어예. 겨우 준비 네가 미지를 뒤지도 미죽스. 나 미겨다 준비 네가 뒤지도 용 말았다. 나 이나 치수야 이제 세겐 봤어야 돼. 여러 봐 세겐 봐. 세모와 뭐 김바와 뭐 봐. 나도 이제 예손 주가다 타바 주가니 뒤지도 미죽스. 나도 배순 샤워 배순. 나지게 샤와니 미즈 키지게 라와니 미즈 컵제니 이 첨부 민주 깜바야지 야라보 야지 칠라보 로서 미진스 다디게서 깜바야지 야보 깜바 마 야지 마트엔 담 침비이나 레그 마르바다 아 데나 지찬로 미즈 미지게 단 쉐미토스 당마 쉐토스 딘산 쉐로르다 다세 케바디즈네 쉐로르도 다 쉐스즈자네 야 제라 야 지체지 샤고기로 봐. 첸데데 치메 되니가 치동라 룰롬헤베스. 니두기 치동 딜라네 베 첸디기 된다 체치메 되니가 루동 말았어. 제자 룰롬 루야가 뒤주요 말았어. 야면은 체 루고르 야면은 체치메 된 루고르 마도 니가 루야가 뒤주요 말았어. 첸디 진디마 간지 찔렀디나 랩쳐오스. 찬 첸디 된 줌나 바로 제 루장체 치매 되는 대두견 체험 마더비 찍라 마디비 체 아니면 니가 로냠도지 이좀 좀 때되나 다디게 아니베 가야 내가 말해서 다 챘디 된주 받아 치매 된주 받아 니가 개쳐와시 에 제거 발래 치매 된주나 돈바스 이냐면 체험 마도 치매 모두 니리게 주다 미셰비 돈숨 이냐면 추신도 체바시 샤마 뒤균도 랑글 룽아 이숨이 녜셔라 텐시신기 잘 체발라 대바 마도 첸디베 차와 샤롬에 바시 오와 인스 다 데라드니 체치메 된 주고 바 이나니스 아니 돈바스 기념네 체고레스 돈바스 기념네 주지 체고 바 이나니 뒤균 소수의 르나 이숨리 야베 딱제 체니 베 데레야 베 가르주 소송 소겸체 데레야 베 가르주데 템바테니 간대치거든 수수 류기제바 간대치거든 낙 마주 간대치거든 샘니 샘기 가르친거든 가르쓴거든 어떻게 따지 쟤네
된 거로 마도 대다제 마제비체 에너지 가르조디 지뎅이 차와시엔이야 인소아이미나 에너지 돈바스 이냠렌 수시 용고 마레스 에 소소딘 고잉디 버르르든 제바 망고 네바 망고 제사다 드네 인두산에 에네고 가르조디 에 디균젠 때네다 첸베 장수주 데네베 과요의 전시 때네 대고레스 대산은 류서의 겐 티치 마도스 다 류서의 겐 다지 지 나가다 지 다 또 또 튠숨 소르시다 간다 다 또 튠숨데 마차유의 용차유 하고 있습니다 와 다 간다 드니 전에베 소소지 마차 마도스 마도베 신 노르젤 젠싱 유 잡음버다와시 용도데스 베 다근 윤리야 자지 샤샤는 그 서마르와 어 다는 신 에 거서레스 귤라 마게바 체지레 셰잖아 준동아 과 망어스 치와 귤라 마게바 카셴 니데게 셰 주산 크레지 준셰데도 삼바로 데데 태용 텐데 요레스 치 코와는 코르웨 내섬 디섬식이 초나 더루 준동 거버 민두 미 미링레르 깨냉에 바르 깨와레 이기레 오규 삼레다 나글레 츠르레 이기레 남규리 깨냉에 바 두머 펜벨레 가사 참여들로 와도 마통함스 제자 개외신이 소레 니주버 심베 나저이 담베 디디 디바스와라 베 내가 침묵게 제가 옴도스 추돈디 아주 같이 추도여바니 추돈디 구양에 구양에 아니 벨레망 사노도스 제자 다들 측지마치 증문도 다디 나라 나라시나 아니 고자지 뉘제 카데 고자 담 엔티 디미 디미신 다지 라바테 아니 소소 고디 답엔 최시알라 소바 텐데 베 카 후그베 겁라 아니 고 고자디 체체 에 카이키 시아여체 튀김 먹어도 에는 고자도 막 잡지 대사레스 가레스는 니 추든 딩구 양에게 베 냐와르 동사레스 다진스 모르바 제제장 더가는 시 지 깨네 녀바 레레 깨왈레야 아니 지 가서 이제 이기 아 응하러에 일에 채바래다 아니 나게 비 마셔제다 루 있는 줄이래야 깨네 녀바 도말에 깨알레 사산도 아드네 이제 대균선 때네 안다 봐요 체스된 거 균선 데르 싶다 지르렌제나 이 마체바실라 지잠도 균선 도마셰야 나와 마르초리 미타리기 파르타 추다레 제바 마도 덴삼바 이레 차 루이민두베 라바 탐제 이 카마모르 송와 삼레 헨라 펜버민두 코요네 코르에 쳔부바 푸숨 쳔반 덴남레 쭉샤마실로네 유린 랍도 송웨 아 유린 뭐 친송스 보도와 코랑 코에게 지딘 코와 바지 쳔보르 규 쳔보르 조바 쳔보르 운주 쳔보르 자바 쳔보르 사들 비규로네 유린 뭐 친송스 温暖的阳光照射在绿意盎然的土地上，滋养着万物蓬勃生长。坐落于台南市归仁区，隶属于海涛法师慈悲置业中华护生协会的八戒护生园区，从高空俯瞰其四周的环境，映入眼帘尽是绿油油的田地，以及枝叶繁茂的林木群。八戒护生园即位于青山绿水之间的广大平原，风景秀丽，五色风马旗随风飘扬，让依靠在竹林旁的八戒护生园区更显其生机勃勃。占地1400多坪的园区中，收养了包括104只的狗，以及171头猪，
简单地将园区分隔为两个区域，从门口望去，右边是猪只们的活动空间，左边则是狗儿们的生活天地，两者虽属不同物种，却能安逸地生活在一起，如一座安乐的大家园。稍稍接近围栏，狗儿便奋力摇尾，伴随着此起彼落的叫声，热情的招呼从未间断，展现出活泼的天性。有些狗儿或许是因为未曾谋面，显得有些退却，羞涩地蜷缩在角落，然而更多的是眼睛透露出渴望关爱的眼神，使人发起怜悯之心。在园区工作人员们细心的照顾及呵护之下，多数收养的狗儿渐渐恢复丰硕亮丽的体毛以及健康的躯体，并恢复与人亲近。当伸手轻轻抚摸它们，便能得到狗狗们热情的舔手回应。而在另一边，猪圈通风的设计为猪只们挡住酷热的阳光，驱走不少暑气，猪只发出的声响也不分轩轾，有的悠闲地躺卧在角落休息或睡觉，享受着午后的微风，有的则好奇地张大眼睛望向栏外，看见来人便摇着尾巴并举起短短的鼻子，似乎与人亲近地打招呼，令人深深感受到，不论是猪狗，虽然属于动物，却也能流露出与人浓厚的情感交流及灵性智慧节。为了提供八戒护生园区动物们安稳的生活环境，除了感谢海涛法师慈悲的大爱外，也要感谢工作人员们秉持着佛陀的教法，用爱心来灌溉这片大家园。为了让此殊胜的慈悲善行生生不息，以及所有动物们皆能于此安享晚年，并且永续经营八戒护生园这片动物们的清净乐土，中华护生协会广邀您一同加入护持的行列，让无数刀口余生及遭受遗弃伤害的动物们皆能在八戒护生园区里获得重生，实践佛陀爱护一切生命的慈悲本怀，更成就救护生命的伟大功德。护持话拨账号42138483，42138483，户名中华护生协会。贤劫千佛殊胜功德日，善行与恶行成十万倍。生命电视云林观音讲堂举办八关斋戒、礼拜三昧水忏暨慈悲施食法会，恭请湛山法师主法，日期6月20日星期日上午8:30开始，地点云林观音讲堂，云林县虎尾镇新南里竹围60-3号李斯特加油站后面，电话05-633-1565，05-633-1565，敬请与会菩萨做好防护措施并保持社交距离。上午8点，斗南火车站前备有接驳车。生命文化基金会自成立以来，秉持着广传佛陀三乘法的精神，致力于佛法的推广与传播，不断地制作多元的佛法节目，透过 MOD 及网络影像平台传递佛陀的教法，散播如来悲智的法音，以滋养社会大众的心灵与觉性，并增进各语系佛教之间的互动及学习，愿使正法常驻人间。佛所行赞中说，佛说一切师，法师为最胜，人思行才师，行法师者难。敬请各界大德发心护持电视弘法基金，一同成就广传佛陀三乘法的慈悲大愿，以让更多人能够得闻佛法，一起走向菩提之路。感恩您的共襄盛举，您的发心护持必定功不唐捐，聚沙成塔，福慧圆满。户名财团法人生命传播文化置业基金会，台湾邮政划拨账号19965232，19965232，银行网络转账，银行代号005土地银行，转账账号012-001-197-388，012-001-197-388，转账后请将个人账号后五码、收据开立姓名、联络电话、地址传真至总管理处，03-989-8787。
或 email knifetv.net@msa.hinet.net， 服务电话03989-9319，03989-9319。戴帽海龟以德报怨。在泰国有一座美丽的小岛，岛上的居民大多以捕鱼和贩卖旅游纪念品为生。巴育在很年轻的时候就成为了渔夫。嘿，巴育，今天收获怎么样啊？还不错，抓到不少鱼呢。你呀，别看巴育年纪轻，他捕鱼的技术是一点都不比我们差呢。是啊，巴育这小子的确厉害。有一次巴育捕鱼归来时，看见了几个孩子正在沙滩上围着一只大海龟，而那只海龟腹部朝上，无法转过身来，只能无奈地任凭那几个孩子玩耍。太好玩了，你们快看它，简直就像个陀螺一样。是啊，这一次它是逃不掉的了。那些孩子在做什么呀？哎呀，这只海龟还真大只啊。是呀，我们刚才在海边抓的，它想逃跑，就被我们几个把它翻了过来，这下子可跑不了了吧。巴育无意中看到了那只海龟的双眼，他那含着泪水的眼睛正望着自己，眼神中充满了无奈与求助。小朋友，我拿钱跟你们换这只海龟吧，你们拿钱去买糖果吃怎么样？你是说真的吗？当然，你看这些钱够你们买糖果了吧？够了够了，反正这只海龟我们也玩够了，它现在是你的了。那我们快走吧，去买糖果来吃。好了，别怕了，他们不会再伤害你了。这只海龟被翻过来后，巴育惊讶地发现它的背甲上有着美丽而又色彩斑斓的花纹，但一般海龟的背甲花纹整体都是一样的，它的却是分成了若干块。好特别的海龟啊，它的背甲可真漂亮。然而这只海龟获救后并没有回到大海里，它一直跟在巴育的后面爬。诶，你怎么一直跟着我呀？难道你不想回大海吗？莫非你想跟我一起回家？那好吧，既然你愿意跟着我，那我们一起回家吧。在巴育的细心照顾下，海龟长得越来越好。后来巴育才知道，原来这只海龟竟然是价格不菲的玳瑁。好大的一只玳瑁。你刚刚说什么？年轻人，这只玳瑁是你的吗？是啊，你说它是什么呢？玳瑁。对呀，这是一只玳瑁，我第一次看到这么大的玳瑁。你看它的背甲多么漂亮啊，年轻人，你愿意把它卖给我吗？卖掉它？不行，它就像我的家人朋友一样，我怎么能卖掉它呀？年轻人，我愿意高价跟你买，卖了它你可以拿到很多钱的。你别白费口舌了，我是不会卖掉它的。哎，我们走吧，该回家吃饭了。哎，这么大只的玳瑁真是罕见啊，不行，我一定要买下它。别再跟着我了，就跟你说，我是不会卖掉它的。年轻人，你现在不卖也没关系，这是我的名片，如果你什么时候缺钱想卖它的话，就打电话给我吧。啊，工艺品店。巴育从来没有想要卖掉这只玳瑁的打算，但是半年后
却有些犹豫了，因为他的女朋友要求他买一间房子。巴玉，你不是答应过我要买栋房子作为我们的新房吗？唉，现在的房价实在太贵了，我赚的钱根本不够买房子。亲爱的，我看我们还是先住在现在的这间房子吧。你说什么？巴玉，你过去对我说的话原来都是骗我的呀。啊，我没有骗你啊，我原本真的有打算要买栋新房子的。是吗？那你就买呀，你什么时候买我就什么时候跟你结婚。哼。啊，新房子，我哪来的钱可以买房子啊？这只玳瑁又大又漂亮，我愿意高价跟你买。如果你什么时候缺钱想卖它的话，就打电话给我。最终巴玉还是打电话给了那位工艺品店的老板。喂，老板，我是巴玉，我愿意卖那只玳瑁了。工艺品店的老板得知巴玉愿意出售玳瑁后非常高兴，他立刻开车来到了巴玉的家里。你会把我的海龟杀掉吗？杀掉？哎，怎么可能呢？活着的玳瑁背甲现场加工成工艺品是价格最昂贵的，一来很稀少，二来代表着买到工艺品的人会像龟一样健康长寿，所以我们会把它饲养起来的。嗯，不会杀死它的话就好。巴玉看着海龟，心里有些不舍，但是金钱的诱惑最终获得了胜利。他卖掉了海龟，并安慰自己说，反正海龟不会失去性命，说不定它会过得更好。后来巴玉在工艺品店再一次看到了那只海龟。现场制作玳瑁工艺品哦，大家可别错过了。接着工艺品制作师用刀顺着海龟背甲的缝隙慢慢地伸进去，划开一个口，等到那片要取的背甲松动后，就用钳子硬生生地把背甲拔起来。海龟痛苦地把头脚缩进背甲中，他的眼睛充满泪水。巴玉被这一切吓呆了，他看着海龟无助的眼神，冲动地想过去把它带走，可是摸了摸口袋里的钱，想到了对女友的承诺，最后他还是离开了。从那以后，巴玉便再也没有见到那只海龟。直到半年后的某一天，巴玉，听说过几天你就要结婚了。对呀，还有十几天呢。那你怎么还出海捕鱼啊？结婚的事都准备好了吗？没办法，结婚要花不少钱，我要多抓些鱼卖钱才行啊。你都买了那么大间的房子了，还说什么没钱呢？就是嘛。巴玉啊，这几天天气不是很好，我看你就别出海了。没关系的，我去去就回来。然而巴玉出海没多久，可怕的飓风和海啸汹涌地吞噬了岛边的一切，而巴玉也被滔天大浪卷入了海里。救命啊，救命啊，好难受，完了，这次铁定没命了。昏昏沉沉中，巴玉隐约感觉到有一股力量拖着自己往沙滩边的方向奋力地拉去。他睁眼一看，看到了自己曾经饲养的海龟，他那美丽的背上只剩下颈部后面三片大大的背甲，其余的地方满是伤痕。海龟是趁海啸冲毁了商店的水池后跑出来的。是你，谢谢你，我这样对你，你竟然还愿意救我。
这只玳瑁海龟的故事温暖了整个被海啸肆虐的岛屿，它用自己的行动给成千上万的人类上了一课。护持功德殊胜行，无边胜福皆回向，普愿沉溺诸众生，速往无量光佛刹，十方三世一切佛，一切菩萨摩诃萨，摩诃般若波罗蜜。孩子的心灵宛若洁白的画布，如常接触不良的电视和电玩，就像涂抹灰黑暗淡的色彩，容易迷惑他们的心和眼。请鼓励孩子收看生命电视台，让最慈悲的开示，让大智慧的法语，让具教化的节目传进孩子的身口意，令孩子的成长之路有佛，有菩萨，有善知识，常相左右，处处关照。接下来，请收看海涛法师弘法讲座。山无边誓愿度，烦恼无尽誓愿断，法门无量誓愿学，佛道
上是远船，元宵三丈